Eki nikiijaho bwanyima ya John Ariganyira Kabeba kwirukangira omu kooti agumize ngu eitaka eri omukaikuru ogu arikutuuraho ti ryeye. Ababiri aba boona n'abatuura b'aha kyaro kya Nyankwanzi A omu gomborora ya Kicwamba omu disiturikiti ya Kabarole. Ab'ebitiinisa abo emirundi mingi nibacwamu kukora encwamu batahikira ground. Baikara kuri za fan nizehuuba. Obwo bari omu rukiiko orutebeekanisiibwe rdc aha kyaro nikyo kimwe ahagati y'ababiri aba hamwe n'abatuura b'ekyaro eki, agizire ngu eitaka eri rikamuhiibwa ishe atakarugire mu magara g'ensi egi ngu kandi n'ekiraamo ekirikuhamya ebi arikugambaho kiriho. Ngu Kawamara atagaruka omu itaka ryange, Kawamara taine itaka n'akagiiko n'obu kokuba kamwe. Aruge omu itaka ryange boona nabombekeramu abaguze boona boona nimbabingamu. Ekitari ekyo nibakora ki? Nibongera nibeegura busya. Eh, agamba omushaija nawe atabiimukize. Okworeka ngu Kabeba naamanyisa ebigambo bye, omukaikuru ogu naagira ngu akakaata amatungo ge yaagatwara omu musiri, otaireho n'okutema orutookye rwe hamwe n'ebikaijo byona akabita ahansi. Hanyuma baaba baizire kumugamba iwe oizire kusubika ebyokurya byange kusubikamu embuzi, iwe omanye eitaka eririho. Amujumira kimwe ati taata ikira kimu. Agamba ati, Reka nyowe ngende omu kiikaro ky'okuteerana nakyo ngende nkunyegeere. Omukaikuru akamaze kingura n'omusanga aha poliisi batemere ebipaka bye, kabe bateire abantu babitema abingira abantu abakurraga mu itaka abu omukaikuru atairemu. Nagamba egi eri nsobi ahakuba obu orukusinga omusango norinda kooti order. Kwonka we ku tugaaniireho nawe yaarahira kandi yaakomba n'ahaiguru agumize ngu eitaka eri n'eryeye bwoya ahabw'okugira ngu rikamuheebwa omu kwezi kwa 12 omwaka oguhweire. Ahakuba saaha zinu nduga mwa lawyer yampereza ekipampara kinu ky'okusavinga bali batongera kukora mu itaka lyange. Itaka bakalinkwasa okwezi 13 December. Nyenkya nibaija kuleeta ebipapura babasavinge batongera kukora mu itaka lyange na kopi yakyo nginu. Kwonka ekitangaarize abatuura kushanga ngu buri omwe aha itaka eri aine ensharamu ya kooti erikworeka ku niwe yaasingire omushango. Kuruga ahansi enyuma nitumanya ngu nkaikuru ogu naasinga eitaka, beitu kwija kwongera kuhurira akasumi kandi ngu Kabeba nawe asingire. Hati nyowe ekintu kikantaribaniza muno. Bantu ba Ruhanga rdc mutukonyere ebibanja hanu Kitwamba byaija kutumarraho kimu. Amagezi aizire dot com hati abasigazi mutungire dot com mu bwongo bwanyu. Nomanyira kimu ngu ekintu kinu tikikozere ki? Tikiri kyawe baitu nokozesa dot com kufooka ngu ekintu kibe ki? Kibe kyawe. Aha niho rdc ayemereriize eky'okubingwa kw'omukaikuru omu itaka eri kandi akarabura ogwe weena oraakikore ngu naaza kuba yaakwata omu njoki. So buri omu agume nambere ari, twena turindirire ab'ebitiinisa abaramuzi aba kooti eki baraagarukemu aha kujurira. Gashakwa Jonan Tusingwire.